Чӑваш тумӗ тӗрлӗ халӑха тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхӗпе, кӗмӗл эрешсем нумаййипе илӗртет. Кунта кашни ҫӗвӗ пӗлтерӗшлӗ. Ахальтен-и кӗпе тӑрӑх чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпине, унӑн йӑхӗн историне пӗлме май пулнӑ. Кун пирки халӗ республикӑри кашни ҫын ытларах пӗлме пултарать. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе районсенче чӑваш тумӗн уявӗ иртет. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Вӑрмар поселокӗнче Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе анлӑ форум иртрӗ. Вӑл пӗтӗмпех чӑваш тумне, унӑн историне тата аталанӑвне халалланӑ форум пулчӗ. Ҫак уява эпир ҫулран ҫул ирттерсе пыратпӑр ӑна. Ҫак пӗрремӗш уявӗ вӑл пирӗн 2007 ҫултах пулчӗ. Чӑваш академи театрӗнче пуҫтарӑнса эпир районти, республикӑри мӗнпур паллӑ ӑстасемпе художниксене пуҫтарса вӗсен ӗҫӗсене кӑтартрӑмӑр. Курав вӑхӑтӗнчен те эпир хальхи вӑхӑтра та, вӑл вӑхӑтра та ҫав тематикӑна пӗтерместпӗр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн чӑваш тумне виҫӗ этнографиллӗ ушкӑна пайлатпӑр пулсан, куравсенче вара ҫав ятарласа ачасем валли-и вӑл, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем валли-и вӑл, ял халӑхӗ валли-и вӑл. Вара паянхи программӑра эпир Ҫак чӑваш тумӗн уявӗнче ӗнтӗ Самар тӑрӑхӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр, Пушкӑрт ҫӗршывӗнчи тумсене те кӑтартатпӑр. Ку уява ирттерме Конгресс Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствин грантне ҫӗнсе илни калама ҫук пысӑк усӑ кӳчӗ. Ҫавна май кашни районтан, хуларан чӑваш тумӗпе кӑсӑкланакан культура ӗҫченӗсене, ӑсчахсемпе халӑх ӑстисене пуҫтарма вӑй ҫитрӗ. Пурӗ 19 районтан Нарсписемпе Сетнерсем ҫитрӗҫ. Урӑхла каласан, кашни район хӑйсен енчи чӑваш тумне тӑхӑннӑ каччӑсемпе хӗрсене илсе килнӗ. Малтанах форума пухӑннисем Вӑрмарти историпе таврапӗлӳ музейӗпе паллашрӗҫ. Сурпан пирӗн тӑрӑхри хӗрарӑмсен ыттисемпе танлаштарсан вирьялсен чи кӗске, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, анатрисен чи вӑрӑм, вӗсен 2 метр ытла та, а пирӗн енчи сурпансем вара 2 метр. 11 сехетре вара тӗрлӗ районсенчен килнӗ культура ӗҫченӗсем, Шупашкартан килнӗ ӑсчахсемпе халӑх пултарулӑх ҫурчӗн тата наци музейӗн ӗҫченӗсем семинар-канашлӑва пуҫларӗҫ. Ӑна паллӑ ӑсчах, ЧНК наукӑпа вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫи Виталий Петрович Иванов ертсе пычӗ. Чӑваш тӗррине, тумне сыхласа хӑварас ӗҫри ҫитменлӗхсемпе ҫитӗнӳсем ҫинчен наци музейӗн ӗҫченӗ Светлана Недвигина, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ятарлӑ методисчӗ Светлана Романова, халӑх ӑстисем Евгения Жачева, Мария Симакова, ЧНК ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова каласа пачӗҫ. Тав сӑмахӗ калас килет пирӗн экономика аталанӑвӗн министерствине, культура министерствине тата ӗнтӗ Урмарта ӗҫлекен, Урмарта пурӑнакан пирӗн ентешсене. Мӗншӗн тесен пӗрле пулмасӑр ҫавӑн пек уяв ирттерме йывӑртарах. Чӑн та, мӗн тери капӑр пирӗн наци тумӗ. Сцена ҫине черетленсе кашни районтан килнӗ ҫамрӑксем, нарсписемпе сетнерсем кӗвӗ май черетленсе тухса хӑйсен енчи тум илемӗпе капӑрлӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑксем ку уява лекес тесе хӑйсен районӗсенче хӑйне евӗрлӗ суйлав, кастинг витӗр тухнӑ. Шел, Вӑрмар ҫамрӑкӗсем сахал пулчӗҫ ҫак тӗлӗнмелле капӑр куравра. Наци ҫи-пуҫне халалланӑ форума вӗҫленӗ май Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин пурне те уява илем кӳнӗшӗн чунтан тав турӗ. Йӗркелекенсен пысӑк ушкӑнне Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев хӑй енчен тата ЧНК президенчӗн Николай Угасловӑн ячӗпе ҫак форума хутшӑннисене тав туса ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Уйрӑмах хастар пулнисене тата Вӑрмар район администрацийӗнчи уява йӗркелеме вӑй хунисене Хисеп хучӗсемпе, сумлӑ парнесемпе хисеплерӗ. Зоя Яковлева, Василий Алексеев ятарласа республика кӑларӑм валли.